Acara ini disponsori oleh Pamirsa, indik pawewehan pasien padem COVID-19 ring Bali kantun kauningin kantos kalih galah pungkuran. Duaning asapunika, wilanganipun kantun ring sor kawentenan rahina sadurungnyane kantos limang diri. Pawewehan kasus kauningin nincap yening saihang ring arahina sadurungnyane kantos 140 diri. Asapunika taler ngeninin pasien kenak sampun nglangkungin pawewehan kasus. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 161 diri, dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 160 talian diri. Selehin anutin data Induscap, WNA kauningin nincap dasaan diri, inggih punika 19 diri sane kajantenang COVID-19 masaih ring arahina sadurungnyane. Sane lianan malih 142 pinaka WNI. Inggihan sane madue KTP Bali 99 diri, KTP dura Bali 23 diri, miwah kasus dura Bali wenten 20 diri. Selanturnyane pawewehan kasus pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 44 diri. Raris wenten Badung antuk 38 diri miwah Gianyar 25 diri. Selanturnyane wenten nem kabupaten sane taler nguningayang kasus anyar, inggihan Tabanan 19 diri, Buleleng 17 diri, Karangasem pitung diri, Bangli miwah Jembrana suang-suang petang diri, miwah Klungkung wenten tigang diri. Ngeninin pasien kenak kauningin maweweh 107 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 39 diri. Raris Badung wenten 22 diri, Karangasem wenten 12 diri, Gianyar, Bangli miwah Tabanan suang-suang kutus diri, Klungkung pitung diri saha Buleleng tigang diri. Kauningin wantah Jembrana sane nenten ngawehin pasien kenak. Selanturnyane indik pasien padem maweweh kalih diri, inggih punika saking Gianyar miwah Buleleng. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem langkungan petang talian diri. Punika taler kawentenan kasus aktif kauningin langkungan 1000 diri. Bali Post.